बांग्लादेश में एक बार फिर हिंसा भड़क चुकी है। इससे आदिवासी बहुल इलाके में तीन लोगों की मौत हो गई। बांग्लादेश के गृह मंत्रालय ने बताया कि पहाड़ी जिले खगराचारी में फैली हिंसा में तीन आदिवासी मारे गए। इलाके Hello, Bebsong. Bahai tongbai, kaham no tongbai hinwi uansugo jotono. Bebsong tini belai upset, tamni bagwi hinkhe belai kha khamkha hai se. Thaisingo news naite naite Bangladesh ni kaisa news ang nukha, ang miya bo naikha. Hinkhe tini teisa kaham khe naikha. Amsukha kha khamkha, bobono nugo hinkhe khoroksa bwsajwk sikla bupha bamjak. O bamjago bupha sai tongo, bwsajwk sai tongo, "Baba, ano bachiridi. Baba, ano bachiridi." Buphani bukhukni tamo kok okhor hinkhe, "Ang thangnai to thangnai, ang biyang thangnai, boro thangnai. Thangna jaga to kwrwi ya, kwbangma tongo, hai phano thangbai maya, tamni bagwi hinkhe norok nugwi tongna aro. Chwng wngwi mano chwng India ni. Aro chwng hai bukung bara Tiprasa rok bai bahai wngwi tongo. Bwrwi sikla, chwla sikla nogo tong manliya. Bolong bising bising, harpek bising bising, khaisi khaphurung wnglaijak. Sabono depend khai tongsinai aro. Sabono chwng poito chawi tongsinai aro o bororok. O takhuk o bukhuk song. Je force no depend khlai tongo, borok chwngno rokha khainai. O force hinjaknai rok si guli sam tham, tham tham salogwi tongo. Hinkhe bahai khlai borokno asawi aro borok tongsinai. Bahai khlai je bwsajwk ano bachiridi baba hinwi chirik tongnai. Bono bahai khlai hospital twlangwi bo bachiri mannai. Lama kwrwi, bebak lama muthupjak. Nok kwrwi kha, ma chaliya, ma nungliya. Belai srapsa uansugwi feel khai naidi borok o jora tamo tong khana. Chanani, nungnani, thunani. Tongthai phano se kwrwi kha. Hor sokbaiwi, nokrok sokbaiwi ses. Bo condition o tonglai tongkha o jora. Amsukha satok pitok borokno khlai mano. Je khlainai rok bo to borok le na. Borok wngwi bahai khlai borokno omo hai khlai man. Posu no se khlai maya. Sui, musuk, tok, pun, bebak chwng nogo rio. Chwng haino langka bui tongya bwle na, pun rokno, sui rokno. Khe tini o borok rok hwnkhe borokno bahai khlai khe bui man. Bahai khlai omo hai khe buthar man. Tini bwkha kwrwi khe da kisa phano. Belai kha khamkha se. Belai kha khamkha. Tini ang obono sana muchungo. Kok bisi saglak. Chini Tripura, chwng India o tongo. Chini Tripura ni Tiprasa rok bai bo. Tai kwbang jora nanglak. Abo hai condition chini thani bo phai mano. Abo hai condition chwng bai baksa bo wngwi mano. O jora chwng tamo khlainai? O jora chwng boro thangnai? Tini je nukmani bwsano bamjak, "Baba, ano bachiridi." Omo hai chwng bai bo wngkha hwnkhe chwng boro thangnai? Chwng chini o bwsajwkno, chini o bwslano, chini o bihikno chwng tamo kok sanai? Nwng siwi tongo bo hospital thangna na bachio. Phiya ba nwng nini bwsano tamo sanai? Obo hai wnglak da chini Tripura o, chwng bai baksa. Tabukni simi no wngwi tongo, chengwi tongo, kwbangma, kwbangma. Mahai da uansuklai tong chwng, tabuk suk jora tong wngya khu bwle, borok hai wnggra thung. Aphuru uansukgano, abo hai da chini thani uansuklai tongmani ba tongkha. Chini Tiprasa rok, chini Tripura o tabuk bo nai nai khe joto bebak no buini school, college, hospital, medical, bazar, develop, officer kotor kotor, building kotor kotor, bebak borokni no ble na. Politics o phan borokni no ble na. Kotor kotor decision khlainai borok no ble na. Chwng o jora bo jaga tong. Ang aboni bagwi no ma sao tabuk, chwng bai tei duglak, chwng bai bo obohai wngnai hinwi ang uansugo. Tini obohai ta wngthung hinwi no, tini borok tamo hai khaijak ba, songkhalugu, borok songkhalugu wngwi tongkha aro. Jotoni slai kisa, o kisani bagwi no borok tabuk o jaga omo hai khlaijak tongo. Hingke chwngkha busu tong ba. 27% tabuk Tiprasa rok. 27 wngmano. Je somoi chwng 20, 21, 22 wngwi thangkha, o jora khe nwng tamo khlainai? Usung jaga se. Tabuk se nono sak nangliya. Nini montri tongo, nini MLA tongo. 27 o rwkha sai tongo chwng. Tabuk se nono sak nangliya, je somoi 20, 21 o thang sogwi o, o jora nwng tamo khlainai? Borok hai wnglak de? Borok hai wnglak de? Sure wngnai. Aphuru borok kwchak, borok kosom, borok kormo kebo tonglak. Nwng Tiprasa. Nwng Tiprasa. Tini aro je khlaijak tongnairok, borok hai jotono baksa kaisa party da khlai tongna. Jotono alka alka o khoroksa bai khoroksa le tongo. Haiphano tabuk tokjak tongo, butharjak tongo, nok sokjak tongo. Nukha na ble? Omo chini bagwi kaisa example hai se. Chwng bai bo wngnai. Chwng bai bo wngnai hai se. Tiprasa rok kwbangma jora se tongkho Tiprasa rokni yago. Uansuknani, kha sinani. Tabuk phano uansugwi manya, tabuk phano kha siwi manya hinkhe obo hai sal tei bisi dukliya. Tei kwbang sal tonglak chini thani hai se. Phainai. Phainai. Tini kwbangma borokni ayangni wanjwi chini Tripura haphaio. Chini borok le phiya beiman kha phaiya. Chini tribal hinjaknai rok. Tini abono twiwi bubagra bo khorang tisai tongo. Chini India government tamo uansuk. Obo chwng bwskango sawi mannai, obo ang aswk sana thanglak. Phiya belai kha khamani, belai kha khamani. Nwng bai, chwng bai omo hai wngwi tongkhai tabuk Tripura o chwng bahai wnglai tonglai khamu. Khaisik khaphuru, kebo kwthwi, kebo tanjak, kebo yak kwrwi, kebo bokhorogo tanjak, kebo chwrai bwsa kaphigwi, kaphikjagwi thwijak, kharphuru kaphikjakmani, keboni nok kwrwi, keboni bwsa sikla romphrajak, keboni bwsa sikla chwla butharwi khachijak. Abo hai jodi chwng bai khe chwng tamo khaina? O jorao chwng kha siwi tamo khainai? O jorao chwng uansugwi tamo khlainai sadi? Tabukno chini thani jora na. Tini omo hai ta wngthung, omo hai wngnani, wngma jagani katinani bagwino tini bubagra khorang tisai tong na. Nge tini bubagra tamo aswk naisle. Bubagra bo to buini bagwi khorang tisaya, Tiprasani bagwi khorang tisai tongo. Nge tamoni bagwi chajakya? Tamoni bagwi bubagrano support khlai maya? Tini kwbangma Tiprasa rokni thani question obo. Aro uansuk naidi, nwng bai o jora omo hai wngwi tongkhai se. Tabuk Bangladesh o chini borok bai wngwi tongmani hai o jora o situation chini bo same hwnkhe nwng tamo khlaino? Boro thangno, nwng saboni thani thangwi yakung romno? Norok no uansuk naidi. Tini bo ang party ni wngwi kok samani ya hai se. Ang tei bisi kok saglak, norok uansugwi norok comment khai mano. Hambai, paithak jora kwrwngwi tongmani bagwi.